Hey ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ni gitalgipa video-ona. Ia video-de anga na·simangna blog dake angni nokko mesokatna gita anga da·alde chanchienga. Maina na·simangna anga tol·a gita daksimaia. Mainanoba bang·batan angni nokkoba nina gita sika, mainanoba angade building nokosa dongenga. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e nigenchim ong·ode angni nokko nikangna gita man·gen. Bon·pile na·simangna anga da·alde angni nokko mesokatgen. Angni nokko mesokatna skang anga na·simangna aganatchina gita namniken. Da·alde anga Boko bajarona re·anga, mainanoba Boko town-ona re·angenbani baditana kingking chingni Assamo lockdown-rangara olgroke ra·ama ba tight ong·engama, iako na·simang nikangna gita man·gen. Uano re·angenbani anga na·simangna mainigimin re·angachim anga da·alo na·simangna video-ni bon·kamachi anga na·simangna aganatgen. Unigimin video-ko jemangan bon·e niachim ua mangsa uina gita man·gen. Ia video-ko niengo na·a kusi ong·genchim ong·ode, dakchakna sikgenchim ong·ode, video-ko like ka·e mingnara channel-ko subscribe ka·pabo. Gitalgipa video-ko salantio niksona man·a gita kantirongko sikdepe donbo aro all gipako sikdepe donbo, unode na·a salantio angni video-ko niksona gita man·gen. Unigimin da·o na·simangna anga ian angni Boko re·anganio angni blog dake video shoot ka·e ra·baaniko niangchengbo, uako mesokatmana ja·mano angni nokko mesokatgen. Boko town re·baa, Boko town re·baaniko na·sona mesokatna gita namnikpaenga. Indakpile lockdown-de olgroka gita dakangkalaia, unigimin na·simang da·o back camera-chiko niangbone, haida na·song sound-ko knajanaba gnang. Unigimin niangbo na·song. Unigimin iasan garide free ong·kalaiaha, re·bana gita man·a, jemangan re·bana gita chanchiengachim, aro sing·atengachim, na·simang re·baebo, free ong·aiaha garirangde re·a, na·simang angni jangkilchipak ong·katgen. Da·odena free ong·kalaiaha dakpile. Skango gita ong·jaha. Olgroke ra·aiaha na, olgroke ra·aiaha. Skangode ian 12 bajionasa an·chim, 12 bajionasa an·chim, 12 baji ja·manode uan gimikkon chipaiachimna. Jeba da·ode man·aia. Kni ratnaba man·jok, skangode man·jachim, da·osa man·jok, dakpile ro·a. Da·alde ratjok, rate mona an·senga dakpilaha da·ode, be·enrang. Na·songna dikdiksa mesokatna inesa anga da·o ianona re·baenbani da·o angade re·pilaigenok. Jesa kam donga nokchiba. Haida sound-de knajanaba gnang. Garirangde bang·aijok. Re·bagenchim ong·ode man·aigen na·song. Banoba jachange dongenbani na·song re·bana chanchigenchim ong·ode re·baebo, garide bang·jok. Aro unbaksanaba battery gari bang·a. Bemade re·pilaigenok, na·songna dikdiksa mesokatna inenbani anga da·o ianona re·baaha, ianona re·baenbani na·songna mesokatna inenbani. Mainoba garirang baritana re·a. Iako angaba da·alsa re·baa, re·bagija ru·jok, bak maibaonin. Jasarang ua video-ko niaha ine anga chanchia. Ua video beben anga na·simangna mesokata, gari bus-rangba re·engaha, aro dokanrangkoba salgimikan kuliaijok. Je somoioba re·angaibo ian bostukode ra·na gita man·aiaha. Indioba ian mejaode, mejaosane, meja ong·ja, mejaode 12 bajiode dokan gimikan chipaijok. Uanode maikoba nangana re·anggenchim ong·omangba man·bajachim ra·bana gita. Unigimin ripengrang, iarangko agandame somoiko re·atjaoajok, unigimin da·ode angni nokko na·simang niangskabo, baditana kingking angni nokora ga·suachim. Gimikko na·simangna introduce ka·anggen, da·o joljol back camera-chiko niangbo. Da·o na·simangna anga ka·maoni mesokangchenggen, skanggipa ong·e ian rama ong·a, ramade dakpile rimila, chingni nokni ramade. Begimin ianoni skanggipa ong·e na·simangna mesokatgen ian. Iade chinga wal·tim nok dake iakode taria, aro wal·tim chakachim ianode. Begimin da·ode ianode bangbang ong·enga. Ianode uan wakna ritna gita jakkalskaenga, mainanoba chinga wakkoba jila. Ianon wakna rita, da·ode wakni bijakko na·simangna mesokatgen. Begimin ian dangkepchisa kulina gita nanggen, maina te·bongrangko ritani gimino maibagen iara dangkep. Ia wakna rita. Ta·gongrang donga aro te·bongrangko gittingko den·enbani rita. Uaranga gitakani, gitaka aro uaranga te·bong donga, inoba te·bongrang donga gitakani gimin ianode gue dongeranga bumper. Cycle jipani bumper. Begimin uachi ka·machide, iachipakde. Iako dangkepko aina donchengna. Iachipakde uan cycle garage, iachipakde uan matchu guhali. Basakoba uakote mesokatenga da·alde ianoni na·simangna mesokanggen. Dakemung ianoni niatgenchim ong·ode ia nim bol donga. Ia nim bola bilongen cha·na gita nama, bilongen ka·aba ka·a aro be·en me·sakgiparangnade bilongen namaba nama ia nimko rite. Augenchim ong·ode aro cha·genchim ong·ode baditana ka·ako cha·na man·a ditan nama. Dakemung ian burungde dika, burung dikako da·o o·na gita nangenga. Iakode samsakode o·jok, deba da·o kosakchiko o·na gita nangenga. Gangguba dakpile bang·ane, ua uchi ganggu bilaniko nikatgen a·song ganggu dakpile bang·a. Attamoden ganggu chikaniko man·gen. Ganggu chikdama man·gen attamode ne. Aro saloba ganggu chonchongipa bang·aia. Uni gimin bari baganrangkode sapa ka·na man·o nambataia. Dakemung ian ramade ian a·rima ba·a. Mikka ian joksode joksode indiba a·rima ba·a dakemung rimila iarangko sarokna gita nangenga. Kaman kam bang·a da·o gitade ian maibani somaide, wachini somaide. Dakemung ian chingni nokko ianoni niatgenchim ong·ode nikatgen. Ian first-gipa floor ne, ian skanggipa floor ong·a ia nokan. Ia step-ko gadoangna gita nanggen. Ian building-ko gadoaming apsana chingni nokde ian a·bri ja·pa ong·ani gimin an·tangon building nokrango donga gitasa nika dakpile angade. Dakemung iachide pulrangko ge·anakon. Iachiba. Oh, iako mesokna gualenga. Iade am·bol nok, na·simangna mesokni iade am·bol nok. Ian am·bol gapatnan man·jajok, bon·jok, angan tol·chibakate dakaijok, anga ra·e on·gen inbani anga angni amana agana dakaming. Dakemung angko dena dakronga, am·bolkode ra·e on·ade am·a. Ba, osa ku·sikchi song·aijokna dakaijok, bon·chip sangaijok, anga changsama changgnisa anga ra·e on·na gita man·aijokne ia. Anga am·bol ra·e on·na chanchiachim anga angni amana ka·sa inbani. Maina buchuma mandeko dakpile am·bol ra·atgen inbani. Indiba ia bilside anga ra·e on·chongmotgen anga chanchienga. Da ipeben ia bilsi man·jangenchim ong·oba, ia re·baenggipa bilsinade anga am·bol ra·e on·gen angni amana inbani anga chanchienga ne. Aro uachi bakde uan office nok. Aro uade uan do·nol nok ong·a. Do·nol nokkoba na·songna mesokata dakemung iarade dongjajok. Uachide chi donga. Dakemung da·o na·simangna da·de nokko niangskabojok, room-ko niangbojok. Ian bagande bagan uachi kosakonan dongade donga. Bagan gimikkode mesokatjawa. Maina da·alo anga na·simangna ian angni nokkosa na·simangna anga mesokatenga ne, uni gimin niangbo angni nokkosa. Dakemung ianode ian mande rochakna gita dake iakode donaia. Ianode mande roa, mande sokbagiparang sokbagenchim ong·ode ianon roaia. Ian hall dakeba iako chinga jakkala. Aro ia gita re·angenchim ong·ode ianode aimang tusia. Aimang tusigipa room-koba na·simangna mesokatgen. Uako mesokatna skang na·simang iachi nikgen. Iachi nikgen. Iachide uan chi auna gita chinga iako jakkala. Iakon bathroom dake jakkalaia. Ian chi jokbajok ua kosakchiniko chikode ra·ba. Iaran burung dikenga, iarangko o·na gita nangenga. Dakemung ianon chinga aoa ne. Ianon aoa indiba angade kosakchisa aoa, tango na·songna mesokatgen, niangaibo block-kode bon·e niaibo chi pulrangba donga. Dakemung da·ode iako watgenchim ong·ode ian aimangni tusigipa, angni amamangni tusigipa ne, ai babani tusigipa room dianchim. Dakemung da·o ia current dongja. Current dongjani gimin na·songna mesokatna gita man·jajok, iako na·simang niabojok wala gita andala gita nikainok. Dakemung iara jo·ong, ian koronda jo·ong. Iakode chingade bilsi gimik jila aro iachin janggi tanga gita daka. Dakemung ia ama apani tusigipa noko iako jilenga, bisongni tugipa room-o. Dakemung sera bera dakare dakaichim indiba maiko dakgen. Sera bera ong·aide. Mamung indiba na·songna mesokatenga. Da·alde mesokatelgen anga chanchia maina demand ka·giparang donga, nikna sikgiparang donga angni nokkoba. Nok suri jam suri ong·genchim ong·mongba. Uni gimin ia video-ko bon·e nibo, video-ni bon·achi na·simangna anga modify ka·na gita jotton ka·gen. Iade iaman mi cha·chakna gita iako dining room dake jakkalachim. Ianoba da·ode jo·ong jilenga, koronda jo·ong. Ianoba bijakrangko akelna gita nangengaha, dal·baengjok. Chingade bilsi gimikan jo·ongchin janggi tanga gita dakaia, cha·na ringna mangmangde chulia gita dakaia jo·ong jilachiba ne. Ikan bilsi gimik jo·ong jila, aikoba agan pilaming amakoba. Baditana jilgen kosto ong·a inenbani. Indiba jilaia. Biaba, maina uchin janggi tangna gita man·a. Dakemung iarangde table, uachide gas. Ia gas-ba mai dakana chingade ian government-ni on·gipa ne, free on·gipa gas-ko chingade man·a, ian BJP sorkarni on·gipa gas, iara free on·gipakosa chingade jakkalenga, dakemung da·ode ian tangka paisarang man·jani gimino ra·a dongja iara, iade free on·gipa gas-achim, chipa dongjenga gas dongjajok, inode bon·jok. Uni gimin da·ode iakode ian dake donaengjok. Basakoba tangka man·osa, ia gas-kode ra·enbani sipaengenok. Mainanoba am·bolan free man·a jokona songa damrangode, uni gimin am·bolkon so·aba so·aia. Aro gas chipe ronaba tangka paisaba dongja. Dakemung iachide men·sipe bitchik ka·rek. Ian table-chim. Dakemung iarang chair, ia gita re·angenchim ong·ode uchin kitchen room-chi man·gen. Da·o na·simang mesokrorongaigen. Dakemung iade iano do·o jilenganakon ian do·bret mikroenga. Dakemung sarukoba na·simang man·jangni blok ian ong·sogipaniko nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Uade sijokne sarude. Da·o do·bret dongenga dakne mikoanibo. Ian disturb ong·a video tarigenchim ong·ode mikoan indiba na·simangna da·alde blok ong·ani gimino na·simangna anga mesokatenga. Do·bretkoba da·ode iako chipchenggenok. Chipani ja·mano da·ode iade angni nononi room, oide angni nogipani room ne, angni nononi room-koba na·songna anga mesokatna sentirake. Dakemung ianoba current dongjani gimin andalaigen. Ian angni nononi room-chim. Ian na·simang current dongja da·alde. Uni gimin andalesa na·song nikainok ian angni nononi room, dakemung iano poraichaka. Dakemung ia bini kitaprang, textbook-rang, bia mainanoba ia bilsi matric sena gita am·achim, indiba postpone ong·eming ra Assamosa seani ong·ani gimino sena gita man·jaenga. Indiba man·gen ine anga chanchienga. Da·ode iakode donangchenganajok. Iako chipe donangainajok. Da·ode ia gita re·anggen. Ian skanggipa floor-de ian, aro ianoni kosakgipa floor-de ian. Ian building chubatgipa floor ian. Chubatgipa floor da·o na·songna siba mesokangen. Dakeming da·ode ian babilsiko na·simangna mesokatna gita ia gita nike re·bagenchim ong·ode. Ian babilsi na·song iakode gisep gisepde nikengnaba donga. Aro ia gitaba nikengna gita man·aia. Ramaan bang·pret tanga. Iaba do·ga hikoenbani napanaha. Ian andalade andala, andalmitingosa na·songna vlog ka·e mesokata dakjok maina da·o tik-tak current dongjani gimin angaba ding·aba ding·enga. Dakeming ianon wal ska, ianon mi bijak song·a. Dakeming ian ninggalrangko nike taria. Ianiba bostu donchakanirangkoba niataibo. Iarangan niataibone. Dake plate-rangkode iachi dona, iakoba tarina nangbenga, kamde kam bang·enga dakple. Man·chakan man·chakja kamde, mingsa ka·ode mingsa nadapdapaia, nadapdapaia. Burungrang on·a nangan baksanaba, bagan sapa ka·na nanga baksanaba, dingtang dingtang kamrang bang·pret tanga. Unigimin ian babilside ong·jok. Aro iachiko mesokon, iachiko nike do·ga oenbani re·angenchim ong·ode. Ian iachide, ia chi dare iachiba donga, ian kosakchini chide chingde damgni donga, chini giminde jajrengja, uaniko chikode chinga ringa, uan kosakchini jokba. Dakeming iarangode, ian gue bolrangode panrang donga. Iarangko anga ake pala. Iarangko ake pale mingnara alamala cha·na ringna mangmangde koros ka·na mangmangde chulia. Ia panrangan. Ia panrangan. An·tangni pan ge·giparangkoba anga ake palna gita man·pilengaha. Aro unbaksanaba an·tangni gue ge·giparangba mitamrangde nangbaengjok. Ia burung dikengaha, ia gimikkon sapa ka·na gita nangengjok. Iarangane. Kosakgipa room-ko na·songna mesokatgen, ian chubatgipa floor ong·aijok, uan nigamtona gita namen nama unode. Iako chipe donangchengainajok. Kosakgipachiko na·songna mesokatgen, ia gitaba re·e gadoangna gita man·a, indiba ia gita gadoangjawanga, rama rama baibe re·angagen. Ian iba namdakple. Ian step-an, ian permanent step-sa jokone iade. Nosto ong·naba man·aia. Aroba taripilna gitaba man·aia iade permanent. Ian burung dikengjok dakple. Iarang burung dikengjok, iarangko sapa ka·na gitaba nangenga, somaian man·ja gita dakenga. Nokni gimin agangenchim ong·ode nokde obostaan dongja, iarangan ibo chirang jolani gimino. Nokkingrangko niataibo ia bangbang, ian dake bangbang ne. Kangal ma·at ma·atai. Iarangan ibon dakaia. Aro chini re·angenchim ong·ode iano anga tusia, anga chubatgipa floor ong·aijok ian angni room. Dakeming ian joljol angni setup-ko na·song nikataigen. Setup-koba minjamimang live ka·naninbani anga tarigitika. Tarigitikenbani chair-ko iano on·ari network nama jokona maina nobe iano network namani gimin iano on·aijok aro iakon setup dake anga tarina gita chanchienga ka·sinsin. Dakeming ian table, table-kode iako jakkalaia. Tode Clinic Plus-ko jakkala. Dakeming iaranga round plug. Iarangko jakkalenbani light ia ge·sa sa·an. Aro ia chinangni tusigipa palangde da·ode sera bera ong·enga. Iaranga ba·rarangde niken donenga. Mamingan dongklangja, mainanoba sera bera, mainanoba ia tem·e donani miksonganide. Chanchiachim ia nokkode minja mangmangsa taria, ia gimikkon bodilaha, tingku, balkop, ia bilbang, bolgro gimikkon minjao bodilaha. Chinga minjao iakon ka·aha, wa·arang de·ne mingnara ia nokkongrang kakrepenbani skaman kam dakple bang·aha, nok ruahamanora. Indiba mai dakana namen duk man·a anga ia noko tin gitalko on·na gita man·jajok. Mainanoba na·simangba uia kangal inggipade kangal ine ma·at bebea. Indiba da·oba ian gitcham tinko pingna nangani gimino ian tinrangan ibo napongponga. Ia naponga mikka wangenchim ong·ode, ian nokkingko gital tarigenchim ong·omingba, wa·arangko gital bodilgenchim ong·omingba, mikka selani gimino indake iakode gidakna gita nanga. Basakobade mikka wangenchim ong·ode angade, indakeba uchi samsa tingting maibaiba tusiaia angade niken, kom·totpleba tusiaia niken, minja samsade gitok rakta dakeming sa·dik agade dakpilachim, indiba uarangde maming ong·ja, jegitakeba kosto ka·na gitade nangaia. Haita changsaode ka·sin ka·sine nama nokrangko rikna man·jagenchim ong·oba ia tin mangmangkode ra·na man·genkon inbani anga chanchienga. Dakeming ia tinko ra·rikna man·ode namachim ine anga chanchiachim, man·jajok jegita joton ka·beoba ia napongpongan mikka ware dakple selani gimino iachi na·songna anga da·o mesokatgen light maiba inbani. Anga da·si light sona gita guala ian ibo iara ia chi selani gimino kongta luka, iarangan chi selani gimino kongta luke mingnara ua sindal dongachim, ua sindalko anga chake dona mainanoba ia chi maibani kongjachinagipa, nosto ong·jachinagipa iarangan chi selani gimino nibo ranike, chi tototani gimino tokming tokming dake dongenga. Ia nibo ia chiba niken dongenga. Ia nike angni obostade, angni nokni obostade ne. Indiba na·song mesokatmana aganatani gimin anga da·alde mesokataijok iara. Dakeming ian ong·jok, ian angni room-ni obostade ian. Ia niatai niaibo iara. Bangbangan bilongjok na·songan nikenggen. Ong·jok angni room-koba angni nokkoba mesokatjok ia re·ang niatgenchim ong·ode iara niatbo. Dakeming da·ode ia chi re·bagenchim ong·ode angade iano nawenga da·ode iaba buring dikan bilongengjok ia buring dika dakple. Ia buring dikgipa ia samrangko maini gimin anga sarokjengana. Da bon·kamo na·simangna aganatgen. Iano anga auenga da·odene, iano anga auenga, chiba buring dika, ia chiba ian office nok ge·sa. Latrine ge·sa. Dakeming ia chiba bol donga, uanoba pan donga. Aro chi te·bongoba pan donga, ia panrangkon ake mingnara, pale mingnara, alamala koros cha·na ringna mangmangde chulipaenga, dakeming ian sakal, ian anarosrang dongachim, ia anarosko anga den·e galna gita am·enga, maina ian burung deka noksambode namja, ia burungko anga da·o sapha ka·genchim ong·ode, ia burungko o·genchim ong·ode, anga ia sakal anaroskode anga den·aigenok. Ia guerangko nikgenchim ong·oba chingade magana, an·tangtang ake palna gita man·kuja ine na·songna aganatenga, an·tangtang ake palna gita man·kuja gipinni jakosa. Iako chinga bontok donenga, satin ong·kujane bontok na·songna iakoba joljol aganatenga. Haida na·song ia vlog-o gue baganrangko dal·e nikgenchim ong·ode gue bagan dakpile bang·a ine inaba donga. Chanchigenchim ong·oba chinga ia gue biterangkode an·tangtang ake palna gita man·kuja. Iarangni reason-ba donga, iakode na·songna bon·e aganatjawajok. Uni gimin iarangsan ong·aia, da·al angni nokni gimin aganatgenchim ong·ode, dakeming wakkode wachi jila. Jilachim wakkode mesokatjawajok, basakoba na·songna mesokataigenok. Ripengrang ding·jok da·o vlog tariani joljolan angaba na·songna ian aganatenga. Na·simang nikaha da·ode angni nokkoba, anga mai dakgipa noko dongengachim, building nokon dongenga, an·tangko building noko donga gita nikaia mainanoba a·bri ong·ani gimino nigamtoa. Ua chiko niatgenchim ong·ode ian nigamtona gita man·a, chingni nokde a·bri ong·ani gimino step-ko dobana gita nangaia, dikdiksa dobagenchim ong·oba ding·olna, da·on anga ding·ol ong·katengaha. Uni gimin ia video angni na·simangna aganatanide ian bon·kame aganatna gita namniken. Mainanoba anga ia samrangko sarokkujengana. Mainanoba anga da·alo bokko re·anganide ian sam ra·na gita re·anga, sam chiataniko anga ra·na gita re·angaha, uako ra·e re·baha, uako anga knalni bako anga satgen. Samni bimingkora mai mingana haijek, knalo na·simangna anga mesokatgen, vlog dake na·simang nikna gita man·gen. Anga uako satgenchim ong·ode iarangko pikroke galna gitaba nangja, an·tang skatangan siangaigen. Indiba baganrango satode namjane, bagano sattoka manderangde namade nama, indiba ja·mano namskaja, te·rikrangna nosto ong·a, guerangna nosto ong·a, aro mandenaba sabisiko man·a. Indiba nike noksam nokgilrango satna gitade nama, maina an·ching noksangni a·arangko cho·e mingnara bilsiantin baksmaiode, uara kongroroanga, uni gimin sam sataon nambatgipa ong·aia, jakchiba pikrokna gita nangja, ru·atba nangko chikjawajok. Uan ta·rakgipa method ong·a, uni gimin anga ua samko ra·baha, samkode anga mesokatjawaha. Ne, knalo na·simang nikangskana gita man·gen. Ia vlog-ko angni kan·dike na·simangna aganatanide, nok jam dongjani gimin bang·bata manderangan kratcha·a. Angni amani kratcha·ani gimin angni ripengskarang i·bana am·genchim ong·omong bang·ba champenga gita dakaia. Nok jamrang dongjani gimino, somairang dongjani pa·sikenbani bon·aia, maina kratcha·a sakantian nok jam dongjani gimino. Indiba chinga nok jam dongjani giminde kratcha·na gita nangja. Beben ia a·gilsako na·a nok jam name name dal·dale riknaba gnang. Indiba nang·ni gisik ka·tongon ka·saani, saksa sakgipin baksa meliani, mande skana ka·saanian dongjagenchim ong·ode, uade namgni dongja. Nok jamkora chingara maina gana. Ian sal rakao, salakkim, mikka wachi chakgija dongna man·a gita ine noko neng·takna man·pana gita ine ian a·gilsakni tambu nok ong·a. Uni giminsa chingara nokkora rika ia a·gilsako neng·takpana ine. Aro an·ching sakantian ia a·gilsako baitana janggi tanggen. Jringjrotnade janggi tange dongjawa. Changsaode sitelgen, an·ching gimikan sigen. Ua simana ja·manosa na·ara mai ong·gen. Uani giminsa chingade an·tangtangko chanchienbani aro uarangkosa simsakenbani an·chingde a·gilsako janggi tangna gita nanga. Ia a·gilsako janggi tangen bang·a duknirang, bang·a suknirang, kusinirangko man·naba gnang. Lak lak tangka paisarangko kal·e rona man·naba gnang. Indiba sakantini nokdango kusini, katchani, tom·tomanide dongja. Iakoba bang·bata manderangan agana. Indiba da·o salsanade angni nokdango indakgipa nok namnamako rikna man·jagenchim ong·oba nokdangode da·o salsana katchani, kusini, tom·tom ong·e nokdangni manderang baksa ku·mong melie dongna gita man·enga. Iani gimin anga namen kusi ong·a. Aro iani gimino anga namen Nokgipa Isolko mitelna gita kusi ong·a. Indakgipa nokdango anga da·alo atchie anga rasongcha. Mainanoba ian angni namanichi ong·ja, na·simang sakantini ka·saani gimin aro na·simang sakanti angni video-rangkoba nienga. Ianaba anga namen kusi ong·a. Iako aganatengon anga rasong dakna, gaura dakna ineba ong·ja. Mainanoba anga nok jam namgenchim ong·oba, anga gaura de·gipa ong·genchim ong·ode, aro anga an·tangni tangka paisa man·anio gangbinggipa ong·genchim ong·ode, uade dikdiksanasa ong·aigen. Jringjrotna dongjawa. Uni gimin jringjrotna janggi tanganio kusiniko man·kamanikosa sandina gita nanggen. Da·alde background-ode na·simang je dakgipakoba nikaichina. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang nok jam dongjani gimino kratcha·na gita nangja. Beben krate cha·mana nok jam dongjagenchim ong·ode, anga angni ripengskani nokchi re·anggenchim ong·ode, nok jamba nampret, angni nokona re·bagenchim ong·ode, nok jam suri. Unode namen krate cha·a an·tangni ripengna, an·tangni nokona nok jam suri namai dake rimpagen. Bang·batarangan daken kratba cha·a. Aro ian mingsara ian chanchi man·a, indakgipa nokdangni manderang angni nokona re·bagenchim ong·ode song·e rike on·anirangkon cha·na mitchigenkon, nok jam namjani giminan, ineba chanchi man·a. Aro anga uandakgiparangni nokdangona re·anggenchim ong·ode, man·e cha·gipani nokdangrangona, alamala dongpalgiparangni nokdangrangona re·anggenchim ong·ode, anga an·tang mangmangba krat cha·mana uamangni nokdango mi cha·na gita, indakgipa chanchianiko daknabe ripengrang, iade bilongen mistake ong·enga. Na·a kangalbegipa nokdangoni ong·genchim ong·mingba, surichep nokjam dongsanggijagipani ong·genchim ong·mingba, na·a man·e cha·gipani nokdango nang·ko cha·na on·genchim ong·ode, kratcha·nabe cha·aibo cha·anikode, cha·aibo. Uamang nang·ko mitchichina, nang·ni gisikko iako chanchinabe, iade negative ong·enga nang·ni chanchiani. Na·a, aiao anga nokjam suri, kangalbegipa nokdangni ong·a, bisongdangni cha·anirangna mitchigenko nang·ni plate-rangna. Mitamde daken mitchiaba mitchibebea. Uni mitchiode bisongan mitchichina. Indiba na·ade cha·na nanganiko cha·aibo, dakna nanganiko dakaibo aro negative ong·e chanchinabe uamang nang·ni nokona re·baoba, na·a song·e ritebo, naibo re·baode re·baichina. Maina cholan dongja, nokdangkora name rikna gita sikachim, nokjamko tarina gita sikachim, manderang gita rikpana gita sikachim. Indioba cholan ong·jaode maiko dakgen? Maiko dakgen ripengrang? Rikna sikoba man·ja, bilara amja, gisikchi sika, kamchi chu·sokatna gita man·jagenchim ong·ba. Uamang re·bagenchim ong·ode re·baichina, accept ka·soaibo. Indiba mongsongbate nang·ni mande ra·soani, uamangna nirok simsakanian nang·ni ka·tongoni aro nang·ni gisikonian ong·a. Iasa mandeko respect ka·anide. Beben nang·ni nokjamona re·baengona jekoba song·e on·ataha, uamang cha·ode cha·angchina, cha·jaode cha·ja. Indiba na·a nang·ni nokona re·baengon chanchigen, angni song·e rite on·anirangkode mitchigenkon, cha·jawakon ine chanchinbani na·a song·e rite on·gija dongenchim ong·ode, iade nang·ni mistake ong·enga, unigimin cha·jaoba cha·ja, na·a duk man·na gita nangja, cha·ode cha·angchina, cha·jaode cha·ja. Mitchimangba cha·china, mitamde mitchibebea cha·na gita. Ne, mitchibebea, kangalrangni nokrangode, saobarangde mitchigipa donga, indiba gimikande nike ong·ja, gimikkode anga aganatjaenga. Unigimin kan·dikbee da·alo na·simangna anga iakon aganatna gita namnikpagen, nokjam dongjani gimino, na·a kratcha·na gita nangja, duk man·na gita nangja, indiba mikkangchi janggi tanganina, na·a miksongako chu·sokatnasa taribo, changsaode angaba indakgipa bimangko dake mesokna gita nanggen. Indakgipa mande ong·pana gita nanggen. Iakosa aim ka·aibo, nang·ni nokdangba namroroangaigen, aro changsaode na·aba indakgipa nokko rikna gita man·aigen. Indiba na·a uandakgipa nokko rikna gita changsao na·a man·genchim ong·ode, aro tangka paisarangko man·genchim ong·ode, na·a kangal cholgri manderangna na·a mitchiskagipa ong·na gita nangskajawa, na·a apsan dake da·o jekai janggi tangengachim ua apsan level-on janggi tangna gita joton ka·gipa ong·na gita nanggen. Unosa nang·ko manderangba namnikgen, Isolni ka·saanikoba na·a pangnan man·gen. Iakosa angni kan·dikbee da·alo na·simangna ia video aganata. Ia video-ko niengon anga chanchia na·simang bilongen da·alo angni nokko nike man·ara. Saobade haita sanibani gisikrangode maiba dakgipa chanchianirangba ong·katenggenok ine anga chanchia. Sanibani feelings-de haita sakobade kusi ong·atani aro sakobade haita maiba dake angni agananirango nang·o nangegenchim ong·ode, na·a uako chanchinabe. Na·a ua kattako negative ong·e chanchiosa nang·o nanggen. Indiba na·a uako ra·jagenchim ong·ode, na·a negative ong·e chanchijagenchim ong·ode, positive ong·e ra·genchim ong·ode, nang·o maming dakeba nangaijawa. Unigimin ia a·gilsako janggi tangengon pangnan positive, namgipa kattarangko chanchie ra·bite, janggi tangna joton ka·gipa ong·bo, aro pangnan an·tangko motivate ka·bo, mikkangchi maikai an·tangko namdapatna gita man·gen an·tangni janggi tanganiko, aro maikai an·tangni chanchianirangko abalatna gita man·gen, aro ua nang·ni chanchienggipa aim-ko maikai na·a chu·sokatna gita man·gen. Iakosa chanchie janggi tanggipa ong·rongbo. Unode na·a chu·soktelna gita man·gen. Aro na·a nisan nang·ni gisiko donge man·ara na·a uko man·na joton ka·osa na·a man·naba man·telgen aro man·na gita joton ka·bo unosa man·gen. Joton ka·ani dongode mande maiko dakna amja. Gimikkon dakna amaia aro chu·sokgipaba ong·na gita man·aia. Unigimin iakosan ia video kan·dikbee aganenbani anga ia video-ko dontongna gita namnika. Jemangan ia video-ko niaha anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela, indakgipa video-ko anga na·simangna vlog dake gisep gisep mesokatgen. Ia video-ko nisoenggipa sakantikon changsade mitela baksa sakantina. Bye.